Iawn. Wel, dyn ni'n edrych ar yr hanes ac yn parhau yn ein cyfres ni yn Luc, ond mae Marc, falle wnaeth chi sylwi yn y darlleniad, jyst yn llanw mewn chydig bach o'r gaps i ni ac yn rhoi chydig bach mwy o wybodaeth i ni o'r y stori a beth sydd yn digwydd yn y digwyddiad yma. Jyst i'n atgoffa ni, edrychwch yn ôl ar benod 8, dyn ni wedi bod yn edrych ar ddamhegion. Y sawl dameg, mae'r un peth yn wir yn y cyd-destun yn Marc 4. Jyst cyn yr hanes yma yn Marc 4, yn eich Beible, byddwch chi'n sylwi ar yr adnodau yma, adnod 33 i 34, henod 4 o Marc. Ar lawer o'r fath ddamhegion, yr oedd ef yn llefaru'r gair wrthynt, yn ôl fel y gallent wrando. Heb ddameg, ni fyddai'n llefaru dim wrthynt, ond o'r neilltu byddai'n egluro popeth i'w ddisgyblion ei hun. Felly mae wedi bod wrthi yn dysgu y tyrfaoedd, ond yn enwedig nawr yn esbonio i'w ddilynwyr, i'w ddisgyblion beth oedd ystyr y damhegion yna. Ond mae yna newid yn y tôn nawr, yn does e? Yn sydyn i ni yn y stori yma, yr hanes yma, lle mae Iesu a'r disgyblion yng nghanol storm. Gwyntoedd mawr yw nhw, ond nhw'n ni alw fe'n storm heddi. Nawr, byddai'n mynd ac yn sôn am bethau yn Marc ac yn Luc, felly byddai'n dda os byddai bus gyda chi yn y ddau math o beth wrth i ni edrych ar yr hanes. Ond i ni'n gweld yn Marc y noson honno te nawr, y noson wrth iddyn nhw deithio, mae Iesu'n dweud, reit, ni'n mynd i fynd i'r ochr arall yn y cwch. A mae yna chydig bach o'n fanylion fyna'n dweud fod Iesu yn y cwch yn barod, gydawsant y dyrfa a mynd ag ef yn y cwch fel yr oedd. So dde yn y cwch yn barod. A felly maen nhw nawr yn mynd i'r ochr arall, sy'n byd i weld yn special iawn am hynny. Ond un sylw bach fyna sy'n ddiddorol, fi'n meddwl, pwy sy'n cyfeirio nhw i ochr arall y môr, neu'r llyn. Iesu sydd yn cyfeirio eu llwybrau nhw. Fe sy'n cael y syniad yma i fynd yn nhw ochr arall. Mae hwnna'n un peth diddorol. Peth arall diddorol yn Efengyl Marc yw, mae yna fwy na un cwch, os sylwch chi. Nid jyst un cwch sydd, ond mae sawl cwch i gael. Ond yn ddiddorol, i ni ddim yn cael gwybod beth sy'n digwydd i'r cychod eraill o gwbl yn yr hanes. I ni'n clywed dim am ddiwedd y stori yna. Mae e'n bwynt pwysig, mae'n dangos i ni mor organic yw'r Efengylau. Mae'n dangos i ni, os bydde rhywun yn trial dyfeisio stori, bydden nhw'n trial clymu pob pen lan. Yn trial gwneud yn siŵr, fi wedi crybwyll hwn, felly fi roi esboniad am hwn. Ond yn aml, fel i chi yn adrodd hanes, gwir hanes sydd wedi digwydd, chi'n cofio rhyw fanylion, eithon ni gyd gyda'n gilydd, ond erbyn diwedd y stori, mae rhywbeth arall mor bwysig wedi digwydd, chi wedi anghofio'n llwyr am y manylion chi wedi rhoi lawr yn y lle cyntaf, a ni'n gweld rhywbeth o hynny fan hyn. Ac felly, mae'r cychod yn mynd a mae Iesu yn y cwch gyda'i ddisgyblion, a beth ni'n dod i ddysgu yw fod Iesu yn cwmpo i gysgu. Mae hi'n nosi wrth gwrs yn ôl Marc, a mae'r storm yn dod, neu gwynt mawr yn dod, ac maen nhw'n bysgotwyr rhai yn wrth gwrs ar y cwch, a felly maen nhw'n gwybod beth yw storm beryglus, storm ddifrifol i'w gymharu gyda rhyw wynt bach sydd ddim yn beryglus iawn. Ac yn Marc, i ni'n cael eto mwy o wybodaeth am y sefyllfa. Os newch chi sylwi fyna, mae'n ddifrifol. Adnod 37 yw cododd tymestl fawr o wynt, ac yr oedd y tonnau'n ymdaflu'r cwch nes fod erbyn hyn yn llenwi. A felly mae dŵr yn dod mewn, mae pethau yn ddifrifol wael arnyn nhw. A dyna y peth pwysig cyntaf fi eisiau nodi yw ymateb y disgyblion i'r storm. I ni'n dod i ddysgu, maen nhw'n dweud, maen nhw'n dod at Iesu, deffro Iesu, ac yn dweud, Meistr, mae hi ar ben arnom. This is it. Mae ar ben arno ni. Okay? Neu yn Marc, deffroesant ef a dweud wrtho, athro, a wyt ti'n hydio dim ei bod ar ben arnom. Nag wyt ti'n poeni dim amdano ni, bod i ar ben arno ni fan hyn. Dyn ni'n mynd i ddod nôl at hynny, ond dwi eisiau ni sylwi ar hynny, sut maen nhw'n ymateb i'r sefyllfa maen nhw ynddi. Nawr, y prif beth sydd yn digwydd yn yr hanes, y prif ffocws heddi,
yw'r ffaith fod Iesu yn ceryddu'r storm, fod e'n tawelu y storm, a sut mae e'n gwneud hynny. Mae'n dweud yn Marc fod Iesu yn ymateb i'r hyn sy'n newydd gael ei ddweud wrtho fe gan y disgyblion drwy godi a siarad gyda'r storm, gyda'r gwynt a gyda'r môr, a dweud, bydd ddistaw, bydd dawel. Sa'n gwybod os chi wedi trial gwneud hynny gyda storm neu gyda môr, ond allai sicrhau, dyw e ddim yn gweithio i ni. Okay? Yn gymaint ag y byddwn ni'n dwlu os bydde fe'n gweithio, bydde fe ddim yn gweithio i chi a fi. Ond mae'n bwysig, mae'r manylun yna'n bwysig yn enwedig o Marc, sut mae e'n tawelu'r storm, trwy lefaru gair neu geiriau. A mae hwnna'n arwyddocaol. Mae'n arwyddocaol oherwydd Duw yn unig sy'n gallu gwneud hynny. Mae e'n dangos rhywbeth i ni o ddiwdod Iesu Grist. Rhywbeth bydde'r Iddewon yn moli Duw amdano fe. Os byddech chi'n edrych ar Salm 33, adnod 6 i 9, mae'n dangos rhywbeth i ni o bwer gair Duw. Dyma mae'r salmydd yn moli Duw amdano te. Trwy air yr arglwydd y gwnaed y nefoedd, a'i holl lu trwy anadl ei enau. Casglodd y môr fel dŵr mewn potel, a rhoi'r dyfnderoedd mewn ystordau. Bydde di'r holl ddeiar ofni'r arglwydd, ac i holl drigolion y byd arswydo rhagddo, oherwydd llefarodd ef ac felly y bu. Gorchmynnodd ef a dyna a safodd. Pan mae Duw yn dweud, mae'n digwydd. Dyna'r darlun fan hyn, dyna sy'n cael ei esbonio i ni. Os yw Duw yn dweud rhywbeth neu'n gorchymyn rhywbeth, mae e'n digwydd. Dyna faint grym ein Duw ni. Duw y salmydd, Duw yr Iddewon. Mae yna esiample eraill yn Salm 65 ac yn Salm 89 yn enwedig. Na ddim yn ar ôl reina, heblaw am i ddweud yn Salm 89 adnod 8 yn enwedig, fod e'n dangos i ni, nid yn unig fod Duw yn rymus i allu gwneud hynny gyda'i lais, ond mae dim ond fe sy'n gallu gwneud hynny. So, nid yn unig bod e'n gallu llefaru a gwneud a gweithredu drwy ei enau, ond mae dim ond fe sy'n gallu gwneud. So, adnod 8 o Salm 89, o arglwydd Dduw y lluoedd, pwy sydd nerthol fel tydi o arglwydd? Hynny yw, does na neb nerthol fel yr arglwydd i wneud beth ni'n siarad amdano fan hyn. Sneb arall sy'n gallu gwneud hynny. Mae e'n unigryw i Dduw. Dim ond Duw sy'n gallu llefaru a fod y greadigaeth yn ymateb ac yn gwneud neu'n dod i fodolaeth hyd yn oed. Ac os nag yw hwnna'n ddigon rhyfeddol, trowch at Salm 107. Yn Salm 107 yn ddiddorol iawn, achos mae bron fel tystiolaethau o sut mae Duw wedi gweithio. Mae'n dechrau off gyda diolch i Dduw am ei gariad, a wedyn sawl tystiolaeth o sut mae Duw wedi gweithio, neu yn gallu gweithio, ac yn gweithio mewn gwirionedd. Ac o adnod 23 ymlaen, dyma beth mae'r salmydd yn moli ac yn dwy'n i gof te. Aeth rhai i'r môr mewn llongau, a gwneud ei gorchwilion ar ddyfroedd mawr. Gwelsant hwy weithredoedd ar arglwydd a'i ryfeddodau yn y dyfnder, pan lefarau ef deiau gwynt stormus, a fferi i'r tonnau godin uchel. Cawsant ei codi i'r nefodd a'i bwrw i'r dyfnder, a fallodd ei dewrder yn y tribuni. Yr oeddent yn troi yn simsan fel meddwyn, ac wedi colli ei holl fedr. Yna gweithasant ar yr arglwydd yn ei cyfyngder, a gwaredodd hwy ef o'i hadfyd. Gwnaeth i'r storm dawelu, ac aeth y tonnau yn ddistaw. Yr oeddent yn llawen am iddi lonyddu, ac arweiniodd hwy i'r hafan a ddymunent. Bydded iddynt ddiolch i'r arglwydd am ei gariad ac am ei ryfeddodau i ddynol ryw. Na chi ryfeddol yw'r salm yna, yn datgan yn union beth sy'n cael ei brofi yn broffwydol yn Luc pennod 8 fan hyn.
Ac yn datgan, mae Duw sydd wedi danfon y gwynt a darparu'r gwyntoedd mawr yn y lle cyntaf, os liciwch chi, ond hefyd yr arglwydd sydd wedi ateb eu cri nhw yn y gwyntoedd yna ac wedi llonyddu y cyfan. Mae'n dangos i ni, a dyma'r peth pwysig fan hyn yn yr hanes yma, mae Duw yw Iesu Grist. Mae Duw yw e, nid just Meseia. Hynny yw, oedd yr Iddewon yn disgwyl achubwr, hynny yw brenin deiarol gwleidyddol falle, i roi rhyddid gwleidyddol iddyn nhw. Ond mae Iesu'n amlygu hynna'n yn datgelu ni, na, dwi'n fwy na hynny, dwi'n dduw, dwi'n arglwydd yn eich plith chi. Chi'n cofio'r holl salmau yma chi wedi canu'r holl beth, bydde rhai nhw falle bydde fe'n dod i'w cof nhw wrth i hyn ddigwydd o'i blaenau nhw. Maen nhw'n gwybod beth oedd e'n golygu fod yna un yn sefyll o'i blaenau nhw sy'n gallu tawelu y dyfroedd, sy'n gallu tawelu y gwyntoedd. A chi'n gwybod beth mae hwnna'n achosi? Mae'n achosi iddyn nhw ofni, ond ofni gwahanol. Mae'n ddiddorol, mae Iesu yn troi atyn nhw yn enwedig eto yn Marc 4. Ac yn Marc 4 mae'n dweud, pam eich bod chi'n ofn yn adnod 40 fi'n credu yw e. Pam y mae arnoch ofn. A wedyn yn adnod 40 daeth ofn dirfawr arnynt. Yn ddiddorol, mae yna dwy air gwahanol yn cael ei ddefnyddio am ofn fyna yn y Groeg. Dyw e ddim yn cael ei ddarlunio i ni, ond y gair cyntaf yw dios. Yr ail air yw phobos. Okay? Y gair cyntaf dios, rhyw fath o dred yn Saesneg falle, ofn dihyder. Ond yr ail ofn, phobos, graidd y gair phobia, dyn ni'n defnyddio, yw y darlun yma o ofn parchus. Y syniad gyda phobia mewn gwirionedd yw, o'n i bai bod yn irrational phobia, mae hwnna'n wahanol, ond os yw e'n rational phobia, eich bod chi'n dod i sylweddoli mawredd neu difrifoldeb y sefyllfa. Hynny yw, os ych chi'n ofn uchder, mewn un ystyr, dyle bod chi'n ofn uchder. Oherwydd, os ych chi'n cwmpo, mae yna oblygiadau dirfawr i bod chi'n cwmpo. Felly mae e'n dda bod chi'n ofn, bod chi'n parchu y pellter sydd rhwngwch chi a'r llawr. Okay? A dyna'r math o ofn sydd yn dod arnyn nhw yr eildro yn adnod 41. Mae'r ofn cyntaf yn ofn, oedd un diwynydd yn dweud cowardly fear. Ond nawr mae wedi troi yn phobos parchedig ofn. A beth sydd wedi newid te? Wel, yn gyntaf oedd ei ofn nhw yn ofn heb ffydd, mae Iesu'n dweud. Ond mae ail ofn nhw yn barchedig ofn nawr ei bod nhw'n dod i weld pwy sydd yn y cwch gyda nhw. Dyn nhw ddim nawr yn ofni eu sefyllfa nhw yn gymaint, maen nhw nawr yn ofni Iesu, gyda pharchedig ofn. A nid ofni, ydy e'n mynd i fy ngwrthod i, ydy e'n mynd i fy llethu fi yw e, ond na, jyst y parchedig ofn yma, y sylweddoliad, boes bach, mae Duw y greadigaeth yn y cwch gyda fi. Dwi wedi bod yn ofni'r storm, nid fe. Be sy'n bod arna i bod fi ddim wedi sylweddoli mawredd grym gogoniant yr un sydd reit fan hyn gyda fi yn y cwch. Dwi'n cofio nôl yn 1995, wnaethon ni fel teulu fynd i America, i Orlando. A oedd dad yn siarad mewn eglwys mas yna. A dyma ni'n cael gwahoddiad i fynd i SeaWorld. A digwydd bod rhywun oedd yn gweithio, rhywun oedd yn yr eglwys yn gweithio yn SeaWorld, lle mae anifeiliaid y dŵr i gael. A dyma fe'n cael backstage passes i ni. O'n i'n excited. O'n i'n eitha ifanc ar y pryd. A just cyn hynny, fi'n cofio, oedd ffilm wedi dod mas. Fi'n siŵr bod chi'n cofio fe, Free Willy. Mae'n darlunio berthynas lyflu yma rhwng bachgen bach a'r orca killer whale mawr yma, right?
A mae'n greu, mae'n ffilm lyflu. A mae'r bachgen yn helpu cadw'r orca'n fyw ac i ryddhau i'r môr ac yn y blaen. Chi'n gwybod y stori, fi'n siŵr. Ond, pan gaethon ni backstage pass a des i wyneb yn wyneb gyda'r orca yma, nath e newid fy mhersbectif i ynglyn â orcas yn syth. Allai ddim dweithio chi pa mor anferth oedd e heblaw oedd e mor uchel a o'r llawr i'r to ac uwchben eto. Ac oedd e mor llydan. Oedd e'n anhygoel. Ac oedd dod a'i bwysau a cael cynnig cyffwrdd e. A o'n i ddim eisiau cyffwrdd e, ni mor ofn. Oedd e'n rhyfeddol. Wnaethon nhw gynnig bod ni'n bwydo fe gyda pysgodyn. Ac o'n nhw'n dala pysgodyn rhyw 4 troedfedd. Ac oedd e'n llyncu fe fel petai e'n tic-tac. Oedd e'n ddim byd iddo fe. Oedd dod wyneb yn wyneb y peth mawr yma, bwystfil mawr yma, yn rhoi parchedig ofn i fi. O ddim i gael pan o'n i'n watcho'r ffilm. Wel, gymaint mwy dylai dod wyneb yn wyneb a Iesu yn ei holl ogoniant, dod i weld pwy yw e, ddod â parchedig ofn i ni. Pan ni'n dod i ddeall pwy yw Iesu Grist go iawn. Bod ni'n dod i sylweddoli fod yr arglwydd yn arglwydd sydd yn cynnal pob peth gyda'i air. A ni'n siarad am Iesu fan hyn. Ac yna, ni'n gallu cofio, o ran ni'n sefyllfa ni nawr, sylweddoli fod ysbryd Iesu Grist yn preswylio yn ein calonnau ni. Mae ysbryd, y Duw sanctaidd yna, yn byw yn ein calonnau ni. Dyn ni'n deml yr ysbryd glân. Ydyn ni'n sylweddoli ac yn ymateb mewn parchedig ofn i'r ffaith fod ysbryd y Duw byw yn preswylio yn ein calonnau ni. Dwi'n meddwl byddai'n ymateb ni i sut dyn ni'n byw bywyd yn reit wahanol os byddai gyda ni y fath barchedig ofn tuag at ysbryd Duw sy'n preswylio yna ni. Dyn ni'n deml yr ysbryd glân yn ôl 1 Corinthiaid. Ydyn ni'n ymddwyn fel yna? Ydyn ni'n ymddwyn fel yna? Heno byddwn ni'n edrych ar gweddi'r arglwydd. A un o'r pethau ni'n dweud, yn cael ein dysgu gan yr arglwydd, yw i weddio sancteiddiau'r dy enw. A byddai'n edrych mwy ar hwnna heno, ond mwyn i ni allu trin Duw yn gywir, mae eisiau ni ddod i ddeall a gweld ei sancteiddrwydd nag oes e, ei ogoniant e. Un o'n breintiau ni fel pobl Crist yw i allu esbonio i bobl. Does na neb fel ein Duw ni. Mae e yn sanctaidd ac yn holl alluog ac yn ogoneddus, a mae e y tu hwnt i bob un arall. Fel mae'r Beibl yn darlunio i ni Duw y Duwiau. A mae'r Duwiau gyda dy bach. Does dim ond un gwir fywiol Dduw. Ein cyfrifoldeb ni yw i allu dweud hynny wrth eraill. Dyn ni ddim yn credu mewn un o'r Duwiau. Dyn ni'n credu yn y Duw byw. Dyn ni'n adnabod y Duw byw. Mae Duw byw wedi danfon ei ysbryd i breswylio ynddo ni. Na chi rhyfeddol yw hynny. Dwi wrth y modd gyda yn adolyg sy'n yn atgoffa ni o'r ffaith fod y Duwdod wedi dod a phreswylio yn ein plith ni. Mae'n llawn, mae'r carolau'n llawn ond fe, nag yw e, Emmanuel, Duw gyda ni, neu wele ddiwdod yn y cnawd. Duw yn ddyn fy enaid gwel, Iesu ein Emmanuel. Maen nhw'n drwy'r emynau yma i gyd. Dyle hynny siapio'r ffordd dyn ni'n ymdrin â Duw. Duw, y tad y mab a'r ysbryd glân. Fel ni'n dweud, 1 Corinthiaid 6, adnod 19, ond i wyddwch fod eich corff yn deml i'r ysbryd glân sydd ynoch, yr hwn sydd gennych oddi wrth Dduw, ac nad yr eiddoch eich hunain ydych mohonoch, oherwydd prynwyd chi am bris. Felly gogoneddwch Dduw yn eich corff. Cyntaf Thessaloniaid 19, peidiwch â diffodd yr ysbryd.
Effesiaid 4:30. Peidiwch â thristau ysbryd glân Duw, yr ysbryd y gosodwyd ei sêl arnoch ar gyfer dydd eich prynu'n rhydd. Sut ydyn ni'n ymateb ac yn ymdrin ar arglwydd sydd yn byw yn ni trwy ei ysbryd? Ac yn ola ac yn sydyn, dwi jyst eisiau cyfeirio at ymateb y disgyblion fel o'n i'n siarad amdano cynt, a beth yw y diffyg ffydd yma sydd yn nghalon disgyblion. Achos mae Iesu'n gofyn, ble mae eich ffydd? Wel, yn Marc, mae'n dweud yn mwy na hynny, mae'n dweud pam y mae arnoch ofn, sut yr ydych heb ffydd o hyd? Pam nag ych chi'n dangos ffydd, pam nag ych chi'n trysto? Ydy Iesu'n cyrraeddu y disgyblion am ei bod nhw'n ofni'r storm? Ai dyna'r broblem fan hyn? Ond ni fydde unrhyw un yn ofni os bydde dŵr yn dechrau dod mewn i'r cwch? Ble mae ei diffyg ffydd nhw? Mae diffyg ffydd nhw'n cael ei amlygu yn yr ymateb maen nhw'n rhoi. Sylwch ar yr ymateb. A wyt ti'n hydio dim ei bod hi ar ben arnom? Neu, yn lyc, mae hi ar ben arnom. Chi'n sylwi beth maen nhw'n dweud? Nag wyt ti'n poeni dim am y storm yma? Ai bod hi ar ben arno ni? Mae'r sefyllfa wedi gwneud iddyn nhw gwestiynu fod yr arglwydd yn poeni dim amdanyn nhw. Nag wyt ti'n hydio dim amdano ni? O'n i'n meddwl bod ti'n arglwydd da. Nag wyt ti'n poeni amdano ni? Fi'n nghanol y storm. Dyna'r ymateb fan hyn. A hefyd, yr ymateb o mae hi ar ben arno ni, neu nag wyt ti'n poeni ei bod hi ar ben arno ni. Ni'n aml yn gallu clymu'n profiadau anodd ni gyda'r syniad yma fod Duw rywsut ddim yn poeni amdano ni mwyach. Pan mae pethau anodd yn dod, i ni eisiau cwestiynu, nag wyt ti'n poeni amdano i arglwydd? Nag wyt ti'n yngharu fi arglwydd? O'n i'n meddwl bod ti gyda fi a drostau. Wel, os hynny, pam mae hyn yn digwydd? Pan i ni'n wynebu treialon, stormydd bywyd, nag yw dyna ein tueddiad ni'n aml, cwestiynu. O lle wyt ti te arglwydd? Pam wyt ti'n gadlu hyn ddigwydd? Cysur i ni, mae'r salmau yn llawn o'r un math o ymateb. Mae Dafydd yn aml yn gwneud yr un peth. Mae pethau'n anodd y mae'n cwestiynu, yn dechrau off o leia. Fel arfer mae'n dod rownd erbyn diwedd y salm, clodi'r arglwydd. Chi'n gweld y gwir yw, dylse bod ni yn diolch i'r arglwydd fod e gyda ni yn y storm, pan mae storm yn digwydd. Dylen bod ni'n troi ato fe ac yn pwyso arno fe yn y storm, nid yn troi ac yn trial i wthio fe i ffwrdd yn y storm. Yn trial rywsut gosod pellter trwy ddweud, nag wyt ti'n poeni amdano fi, fel petai'n elyn i ni. Oherwydd y gwir yw, mae'r stormydd yn dda i ni. Mae'r stormydd yn dda i ni. Heb y storm yma, byddai'r disgyblion ddim wedi dod i weld pwy oedd Iesu. Ddim wedi tystio i ddiwdod Iesu, wrth iddo fe dawelu'r storm gyda gair. Ac os fyddech chi'n gofyn iddyn nhw, a fydde'n well dy ti bod ti ddim wedi profi'r storm ac felly ddim wedi gweld hynny am yr arglwydd Iesu, neu wedi profi'r storm a wedi profi'r arglwydd yn y fath ffordd, pa'n bydde ti'n dewis? Llai sicrhau i chi bydden nhw wedi dewis yr ail un. Bod nhw wedi profi'r storm oherwydd bod nhw wedi profi'r arglwydd yn y storm. Nawr ar y pryd wrth gwrs mae'n galed. Ond pwy sydd wedi harwain nhw yna? Yr arglwydd Iesu, chi'n cofio reit ar y dechrau. Yr arglwydd sydd wedi harwain nhw at y sefyllfa yma. Mwyn iddyn nhw yn y storm bwyso ar yr arglwydd. Mwyn iddyn nhw brofi cynhaliaeth yr arglwydd, daioni'r arglwydd yn y storm. Nawr, un peth peryglus gallen ni wneud gyda'r hanes yw cymhwyso trwy ddweud rhywbeth fel hyn. Pan dyn ni'n wynebu stormydd, dim ond i ni alw ar Dduw, bydd e'n tawelu pob storm yn ein bywyd ni. Okay? Dyw e ddim yn dweud hynny. Dyw e ddim yn rhoi sicrwydd i ni o hynny.
Be mae'n dweud yw fod yr arglwydd gyda ni. Y gallwn ni alw ar yr arglwydd a pwyso ar ddaioni, person grym, natur yr arglwydd yn y storm. A sut bynnag mae'r arglwydd yn ymateb i'n gweddiau ni yn y storm, i ni'n gallu gwybod fod ein daioni ni ac yn ôl ei fwriadau perffaith e. Dyna allan ni wybod. Tro nesaf mae'r gwyntoedd yn codi pan fydden nhw mewn anhawster, does dim rhaid i'r disgyblion ofni. Does dim gyda nhw sicrwydd pe na maen nhw'n mynd i fyw neu marw. Ond mae gyda nhw sicrwydd fod arglwydd y lluoedd gyda nhw ac o'i plaid nhw ac yn arglwydd arnyn nhw. Dyna'r sicrwydd. Dyna'r llawenydd. Dyna o le mae'n heddwch ni yn dod. Esiampl perffaith o hynny yw hanes Sadrach, Mesach ac Abednego yn llyfr Daniel. Maen nhw'n cael ei roi mewn sefyllfa lle maen nhw'n mynd i gael ei taflu i ffwrnais dan, chi'n gwybod y stori, os nag ydyn nhw'n plygu glin i Nebuchadnezzar. Ond yn lle plygu, maen nhw'n dweud, na, dyn ni ddim yn mynd i blygu glin i ti, a peina i ni'n byw neu'n marw. Sdim ots, dyn ni ddim yn mynd i ddeddoli di. Dyn ni'n gwybod bod yr arglwydd yn abl i'n achub ni. Chi'n sylwi, dyn nhw ddim yn dweud, dyn ni'n hollol sicr y bydd yr arglwydd yn ein cadw ni rhag y ffwrnais. Beth maen nhw'n dweud yw, dyn ni'n trystio yn naioni ac yn ffurf ein Duw ni, yr arglwydd. Mae'r un peth yn wir i ni te. Yn y stormydd, beth yw'n ymateb ni? A'n ymateb ni yw, arglwydd, nag wyt ti'n poeni dim amdanau? Beio Duw, cwestiynu Duw. Neu a'n ymateb ni yw arglwydd. Yn dy ras, os wyt ti'n dymuno, os yw yn rhan o dy ewyllus di, plis, nid i achub ni rhag y sefyllfa yma. Ond dwi'n gwybod y fod ti'n dda. Gad i fi brofi dy berson di, dy gynhaliaeth di, dy ddaioni di, beth bynnag a ddaw yn y storm yma. Byddwn ni'n gobeithio os byddwn ni'n gwasgu rewind ar y stori fel petai a troi'r cloc yn ôl, a bydden nhw wedi dysgu'r wers o hyn ac yn profi hyn eto, bydde pethau wedi bod yn wahanol gyda'r disgyblion. Yr eildro, gobeithio, pan mae'r storm yn dod, be ddylsen nhw wedi wneud? Sa'n credu bydden nhw dal wedi just istyn a mynd, na fe, what will be, will be. Na. Mae yna storm. Arglwydd. Dyn ni'n troi ato ti. Arglwydd, os o ti'n ewyllysio, please, neud i'n achub ni fan hyn. Pwyso ar yr arglwydd. Ffydd yn yr arglwydd. Cymharwch hynny gyda dweud mae hi ar ben arnom. Mae hwnna hefyd yn dangos diffyg ffydd oherwydd maen nhw'n datgan sdim byd mae Iesu'n gallu gwneud am y storm. Chi'n sylwi? Y ffaith bod nhw'n dweud mae hi ar ben arno ni yn dweud wrth yr arglwydd Iesu bod nhw ddim yn meddwl fod Iesu yn ddigon cryf, yn ddigon abl i gael nhw mas o'r sefyllfa yma. It's over, dynwydd. Wrong. Dwi ddim ar ben arno ni, oherwydd mae Iesu gyda ni. A mae hwnna'n amlygu diffyg ffydd mewn ffordd arall. Gwneud mor fach o'r arglwydd Iesu nes bod ni'n meddwl fod y sefyllfa ni ynddo tu hwnt i allu Duw i ddelio gydag e. A weithiau, yn enwedig pan dyw'r arglwydd ddim yn ateb fel i ni'n dymuno, neu yn yr amser i ni'n dymuno, i ni'n aml yn neidio i'r casgliad yna. Tybed felly a yw'r arglwydd yn ddigon abl i ddelio gyda'r sefyllfa, achos os bydde fe, mae'n siŵr bydde fe wedi wneud erbyn hyn. Na, mae'n ddigon abl i wneud. Unrhyw beth mae'n dymuno. A fel byddwn ni'n gweld heno, weithiau mae'r arglwydd yn oedi mwyn i ni bwyso arno fe mewn gweddi. Fwy. Mwyn i ni amlygu gwir pwyso ar yr arglwydd, gwir bwyso yn gyfan gwbl ar yr arglwydd. Dyfal barhau mewn gweddi. Ac felly cofiwch, mae'r arglwydd wrth y lliw, mae'r arglwydd yn holl bwerus, yn holl alluog. Ymddiriedwch ynddo. Dwi ddim ar ben arno ni beth bynnag y sefyllfa i ni ynddo. Mae e'n fwy na abl i ddod â ni mas o unrhyw sefyllfa i ni ynddo, clod iddo fe.
Un peth pwysig hefyd yw cofio wrth gwrs, mae yna bob math o brofiadau i ni'n mynd i brofi yn ein bywydau ni. Bob math o anawsterau, pob math o ddioddefiadau. Mae yna sawl rheswm dros hynny. Ond mae'r arglwydd, i ni'n gallu neidio i gasgliadau ynglyn â hynny, pam mae'r pethau yna'n digwydd? Ydy'r arglwydd yn cosbi'r disgyblion fan hyn? Wel na, ond mae'r arglwydd eisiau meithrin y disgyblion. Mae eisiau dysgu'r disgyblion. Mae eisiau dysgu nhw pwy yw e. Mae yna ddiffyg ffydd yna. Mae yna bethau sydd eisiau rhoi i farwolaeth y mywyd y disgyblion fel ei bod nhw'n tyfu yn eu adnabyddiaeth nhw a'i profiad nhw o'r arglwydd. Pethau da. Oherwydd y storm, maen nhw'n dod gymaint agosach at eu harglwydd. Mae e'n dda. Yn ein bywydau ni, mae yna bethau sy'n mynd i ddigwydd, ac yn aml ni'n gallu meddwl, wel, a yw hwn yn gosb gan yr arglwydd, neu a yw hwn yn rhywbeth, be dwi wedi wneud? Yn lle meddwl, wel, sut mae'r arglwydd yn meithrin fi fan hyn? Nawr, mae hefyd yn werth gofyn y cwestiwn, wrth gwrs, ar adegau, a oes yna rhywbeth yn fy mywyd i mae'r arglwydd eisiau fi newid, a mae e'n amlygu. Ond dyw hwnna ddim wastad yn wir, cofiwch. Dyw ddim wastad yn wir. Yn y cyfan, beth i ni yn gallu gwybod yw fod yr arglwydd ein daioni ni yn gweithio, yn gweithredu trwy bob math o anawsterau mwyn dod yn ni'n agosach ato fe, i'w brofi fe mwy a mwy bob dydd. Gweddiwch y bydd e'n parhau i wneud hynny ac y byddwn ni'n ymateb mewn ffordd sydd yn briodol i hynny. Fi eisiau gorffen jyst trwy ddarllen Colosiaid 1 a tynnu'n sylw ni at Iesu. Ar hyn mae Paul yn ei lythyr at y Colosiaid yn esbonio i ni am yr arglwydd Iesu a pam fod e'n rhagori. Adnod 13 i 20 o Colosiaid 1. Gwaredodd ni o afael y tywyllwch a'n trosglwyddo i deyrnas ei annwyl fab. Yn yr hwn, Iesu, y mae un i brynedigaeth, sef maddeuant ein pechodau. Hwn yw delw'r Duw anweledig, cyntaf yn edig yr holl greadigaeth, oherwydd ynddo ef y creuwyd pob peth yn y nefoedd ac ar y ddeiar, pethau gweledig a phethau anweledig, gorseddau, arglwyddiaethau, tywysogaethau ac awdurdodau. Trwyddo ef ac ei fwyn ef y mae pob peth wedi ei greu. Y mae ef yn bod cyn pob peth, ac ynddo ef y mae pob peth yn cyd sefyll. Ef hefyd yw pen y corff, sef yr eglwys. Ef yw'r dechrau, y cyntaf yn edig o blith y meirw, i fod ei hun yn gyntaf ym mhob peth. Oherwydd gwelodd Duw yn dda i'w holl gyflawnder breswylio ynddo ef, a thrwyddo ef ar ôl gwneud heddwch trwy ei waed ar y groes, i gymodi pob peth ag ef ei hun. Y pethau sydd ar y ddeiar a'r pethau sydd yn y nefoedd. Clod i'r arglwydd am ein gwaredwr. Amen.